И вот байли енді трехзначный цифры байлиу, жүргізі 90 елігіде хамамыз шынақа компанияның еліші едік, байлым ба? Бұта қаласы, қос кеймасы, мана шу елігерімізді, мана ішім күшіктен босаям, декім, біргәлейді, жүргізіна албатты рақыс көтшіп, мазымақа, илай мазымақа, күсанчілей, мазымақа, яқшы кәйпе, еш қасамызды тәрк етмесін. Яғни сен үшін еші орасы яқыздыр олай, рақ. Не побоюсь.